Sa ka fèt an péyi a manmay Matinik, bèl bonswè. Ében, sa ka fèt, sé ke nou ansanm tout simenn-lan. Épi Hugues Charlec, bèl bonswè. Bèl bonswè, Gisèle. Yo sé di ke anmizi anmizi, chak fwa yo ba'y an ti dité, i ka vini an ti manniè. Yo sé di, ou té enmen sa, en? Mé wi, mé kouman dité-a pou mwen tjenbé larèl. Ben wi. Ben, mwen ka tjenbé larèl. Ben, fok ou tjenbé larèl, piske ou ni ankò anlo bagay pou di nou. Paske nou wè, mwen enmen sa, mwen enmen sa, ni anlo manmay ki enmen sa, chanté. Paske mwen ka pansé ke lé manmay plis dékouvè'w épi chanté-tala, Matinik. Wi, an fèt, mwen ka sonjé, lè mwen fè mòso-tala, kanmarad ka di, manman, manman, sa sé an tib ki la, sa. Mwen di, pétèt. Mé an fèt, sé mòso-tala, sé sa ka kriyé, an jénéral, an espès de welto. Donk, andidan'y, pa ni sa ou ka kwè a. Sétadi ke nou ka dansé, mé i ni andidan'y an nannan ki pétèt tibwen pédagojik, wè, sé bèt mwen ka di moun koté pou yo dansé bèlè, alé kay La Soso, kay Jean-Marie Serreau. Sé an manniè pou di moun, mi la, mi sé la, mi la bèlè-a yé, mi la danmi-a yé. Wè, wè, wè. Donk, é lé dézièm kouplé-a konsa pou di moun, fok nou sav èske poutji bagay-la té méyè avan, fok nou chèché konprann, kwa. É si sa pa ka maché, pa chèché ganganman a bout an dlo démaré-a, sé la i yé an tjè nou, kwa. Donk sé an mòso ki ni an pwofondè kanmenm. Mé i fèt asou, jistèman, lidé dè bèlè, tout moun ka dansé, mé défwa pawòl-la grav. Wi. Mé nou menm, nou abitié dansé lè pawòl-la grav. Wi. Si ou lé tann an bèl chanté, sé adan vèy, pa ègzanp, adan chan véyé. Ou ka fè sa osi, ou? Non. Non. Mwen pa asé, mwen pa dwé. Ou pa asé bon pou sa? Fok ou ni an... Mwen two jenn. Ah, ou two, ah bon, c'est une question de vieux. Li two jenn. Mwen two jenn pou sa. Ou pé ké di, ou pé ké di sa. Moun pa ka kwè mwen, ni dé bagay, fok ou ka pòté, wè, lavi. Wè. Mwen poko ka pòté lavi asé, kwa. Sétadi ke fodé ou pa kouyonné moun, sétadi ke, mé pétèt sé yenki bétiz mwen ka di la, véyé-a sé di bétiz osi. Donk, mé dé bétiz vré. Sa osi. Donk, pétèt mwen pé fè'y. Donk, mé sé sinon, yo pa janmen mandé'w. Si an jou yo di'w, menm manniè yo di'w konsa, toi tu peux chanter ta chanson, chanté'y. Dèmen maten yo ka di'w, ou sav ke ou pé chanté adan véyé. Non, mé sétadi ke fok mwen konprann avan. Mé tout moun ka fè sa, mé ni dé koté ke mwen pa ka konprann. Wè. Ni dé pati ke mwen pa ka konprann. Donk, fok ou konprann li avan. Wè. Avan ou lansé kò'w. Wè. Sirtou ke, bon. É ki manniè ou, paske la ou palé nou dè an chanté, mwen enmen sa, sa nou wè a, ki andidan fondòk tradisyon. Konkrètman, ki manniè ou, paske ni dé moun pétèt ki poko rivé siblé'w, en, yo poko rivé kanalizé'w, paske ou adan pliziè fasèt. Ki manniè ou ka kalifié kò'w? Si ou lé, ou palé zafè fasèt-la, la. Mwen, pi bèl konpliman moun pé fè mwen, sa ka rivé dè tanzantan, sé an moun ka jwenn mwen, épi ka di mwen, Charles, way, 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 way. Mwen ka suiv ou dépi 25 an, ou toujou anlè menm larèl-la, ou pa varyé. Sa sé an konpliman pou mwen. Sa vé di ke mwen pa ka fè an bagay jòdi-a, épi dèmen, sé an lòt koulè, épi machin. Donk, mwen, mwen ka défini kò mwen kon an chantè matinitjé. Ni moun ka di mwen, mwen sé, bon kanmarad ka di mwen, ou sé an chantè bèlè. Mé ou ka chanté bèlè, mé ou pa an chantè bèlè. Vwala, sé sa. Mwen pa an chantè bèlè paske mwen ka chanté sou laplipa dé bèlè nou ké tann, plito an stil ritounèl. Lavwa répondè. Mé mwen, mwen sé an mizisyen matinitjé. Mwen pa an mizisyen bèlè. Donk, adan mizik mwen, i ni bèlè. Sé sa. Mé si mwen ni an moun ka jwé sakso, kon sé lè ka aktyèlman la, épi John Antoine Mathieu, ki ka konprann travay-la mwen ka fè a, mwen kité plas ba'y andidan bèlè-a osi. Pou di ke ou osi, ou sé an mizisyen bèlè. Moun-lan ki ka fè, ka jwé bas-la osi, sé tou sa. Sa vé di ke mwen sé an mizisyen matinitjé, é pou mwen, an mizisyen matinitjé, pa définisyon, ka jwé mizik péyi. Mizik péyi, sé bèlè, vwala. Sé konsa, wè. Donk, ou ka kalifié kò'w konsa. Wi. Èske lé manmay, dans le monde artistique, èske yo rivé konprann ou? Wi, mwen ka pansé, mwen pé rakonté'w dé bagay, dé bagay. An jou mwen alé la, Nuit Culturelle Rivière-Pilote, i lontan, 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 en. É an fèt, le corps musical té anboché mwen pou di mwen alé fè an espès de respirasyon, paske tout moun té ka chanté, épi an backing band, an òkès ki la. Wè. Épi, Yo ka chanté, sé ni, yo ka kréyé chan antwopolojik. Sé sa. Donk, an mòso ki ka palé di péyi nou, kwa. Ou pé mété févriyé 74 adan, manman lagrev baré mwen, non, machin. É Joby Bernabé ki ka dirijé Kò Mizikal a lépok-la, i ka di mwen, ki envité mwen a alé chanté la, épi gita an mwen, paske pa djè ni moun ka fè jan de bagay-tala. Sé sa. É an fet, man monté jou-tala, chanté dé mòso, an gran ékran, bon, man ka échanjé djo, paske sé an kamé sa ka fet. É an gran ékran jéyan déwò-a, ni plen moun. É lè man sòti, bon, moun aplodi, la, ni an kanmarad ki di mwen, ni an boug déwò-a ki di, ka enstriman ki la sa, misié ka fè épi an gita la, machin. É non, wè, ni dé bagay ou ka viv biza. Mé sa man pa bliyé, sé an kanmarad ki di mwen sa lè landèmen. I di mwen, té ni an boug bò la, boug-la ka fésé kò'y atè, boug-la. Ka enstriman ki la, misié, sa boug-la ka fè épi an gita la, mwen. Donk, lè man désann, man la ka ranjé gita mwen adan an tjif, bagay, man di, bon, sa plito pasé bien, man té ni vwa, man. Épi tout sé manmay-la té la, trilé moun la kantin nan kamé-a, sé li ka fè koulis. Épi pèsonn pa djè réyaji, kwa. É ni an boug ka sòti, jik an Pwent-Nwa laba, man ni lenprésion ke i ka vini an direksion mwen. Épi i ka vini, i ka tjenbé mwen an bra, i ka di mwen, félicitations Hugues, continue, on a besoin de gens comme toi. Té Polo Rosine. Ke mwen pa té, sé prèmié fwa i té ka palé ba mwen, mwen pa té konnet. Sé sa. Ou té konnet li an tan ke... Sé prèmié nuit kiltirel li, la, sa, vwala. Sé sa. Wi, sa ka rimonté, en. Wi, wi. Oh wi. Épi lè sa fet, donk le vandrèdi, le lendi, kon man débantjé, paske débantjé fet, donk man ka kouri Kò Mizikal, ay pran lajan mwen la menm. Mé wi, monchè. Pou di Joby man mélé. Épi man ka rakonté sa ki pasé. Épi i ka di mwen, ah, Hugues, ou sé an boug ki chansé, donk. Wè, si Polo di sa. I ka di mwen, ou sa vo mié yo tout la rété la, yo pa vini wè'w, épi sé Polo ki vini, paske yo tout té kouri anlè'w, épi Polo pa vini. Alò, i vo mié ke sé Polo ki vini. Wè. Donk, an fet, sa ka montré'w ke man toujou ni, chak fwa man ka jwé, man rimatjé ke, bon, anlo respé pou lézot la, mé lé bon mizisien an jénéral toujou ka vini di mwen an bagay. Wè. Sé moun-lan ki ka, paske ni moun ki trè sansib, ni moun ki sansib a la kréasion. Sé sa. A la kréasion. Sétadi ke sinon, si moun pa té sansib a la kréasion, an moun, an kanmarad kon Kolo Barst, pa egzanp, ou pa té ké konnet li. Paske sé an chantè tibwen kon mwen, enpwobab, kon yo ka di, tu vois, kon sa. Donk, sa vé di ke sé ke fok ou ni an bagay, an sinyati, an bagay. Donk, mé sé plito lé bon mizisien ki ka rikonnet sa. Wè. É an sa ki ka konsèné ou menm, es chanté'w, sé osi an chanté ke lé jenn manmay pé enspiré kò yo? Sétadi ke mwen kwè ke chak fwa an mizisien oubien an chantè ka éséyé miziré sa i ka fè a, si sé ba jenn moun, si sé ba vié moun, mwen kwè i ka riské di tronpé kò'y. Paske an fet, nou toujou ni an bagay ka chwazi nou. Pwen de vi de lar, pa mizik selman, mé ni an bagay ki ka chwazi'w, poutji moun-tala ka penn konsa, poutji moun-tala ka fè eskilpti, poutji moun-tala ka dansé konsa. Paske ou pa ka rété la di konsa, tien, man ké dansé konsa, oubien, non, ou ni an bagay ki ka... Ou pé anvi fè'y, mé pa rivé fè'y. Sé sa? Mé menm lè ou ja anvi fè'y, ou ja an chimen. Ou konprann sa mwen di'w la? Lè ou anvi fè an konfiti, sé ke ou ja ni an konfiti, an gou konfiti andidan'w. Ou konprann sa mwen di'w la? Ou anvi pasé la savè apré. Wi, wi, wi. Donk, an fet, té ni an boug ki té di mwen, nou té ka fè an émision asou an gran radio, gran télé ke ou konnet avan. É nou té fè an émision, kwa, adan bagay-la, lot manmay-la ka jwé kawbéa la, ki non la. Ki non bagay-tala té ni? Té ni espes de bagay, manmay té ka jwé. Ah, bagay tobogan, wè, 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 bagay ki té kawbéa, wi, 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 anfen, bagay, wè, sa, dèyè do kawbéa. Wè, vwala. Épi, jou-tala, i di mwen konsa ke, an fet, i envité mwen paske mwen sé kaziman sel chantè entanporel ki ni. Sa vé di ke i pé travay mwen, i pé travay tout lanné-a. Sé sa. Sétadi ke, ke mwen ni an mizik ou pé kouté dè janvié a désanm. Sétadi ke i pa ni, i pa ni périòd, i pa ni. Wè, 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 wè. Mwen enkapab dè fè an chanté. Sé té Aqualand, en ? Sé té sa ? Aqualand, wè, wè. Mwen pa kwè mwen kapab fè an chanté ba Gisèle. Ou pa fè chanté Kleenex ? Non, sé pa sa. Mwen pa kapab dè, mwen ké ékri an bagay, mwen sé plito an amatè dè sa yo ka kriyé, ki non sa, alò, kwa sé bien adan chanté-la, pou di, sa yo ka kriyé métafò. Sétadi ke mwen pé fè an chanté anlè bagay-la, épi mwen ké di, kouman di sa, linèt-la, i tèlman bèl, épi dé bra a'y ni an, tousa, ke a an moman doné, ou ké konprann ke sé di ou ke mwen ka palé. Sé sa, wè. Mwen plito sa fè sa. Mwen kwè sé plito sa mwen ka fè. Mwen pa sa mwen sa fè, mé sé sa mwen sa fè. Sé travay dan lé métafò. É mwen, kòm mwen anvi nou bèl tout lè, é ke mwen travay asou la kèsyon la poézi, tousa, mwen anvi ke pèp Matinik santi kò'y bèl, dan lang ki bèl. Donk, chak fwa mwen pran lang-tala, épi pou mwen ékri an bagay, sé sitou défi-tala mwen ni. Sé dè fè an bagay pou nou, lè an moun tann li, pou moun-lan santi ke i bèl andidan'y. Sa vé di ke pou sé pa an lang pou nou ni lenprésyon ke, a non, moun-lan ka di'w, a non, wè, a non, si sé pou fè sa, mwen pa palé kréyòl, ni moun menm ka di'w, lè ou ka palé kréyòl, sé pou di an bétiz. Sé sa, oubyen, voilà, an bagay ki grosso modo, oubyen pou jouwé ou dé bagay. Voilà. Donk mwen, piti a piti, mwen lé di nou ke nou kapab karésé. Sa sé an vré poézi. Nou kapab karésé an kréyòl osi. É sé sa mwen lé fè adan sé tèks mwen an, adan chanté nou. Sé sitou sa ke mwen lé fè. Sétadi ke si mwen pé fè pòté an bagay ba péyi-tala, paske mwen pa kwè péyi-a la pou pòté ayen ba pèsonn, mé nou tout la pou konstwi. Wè. Si ni an bagay ke mwen pé fè an mizik, adan matyè pawòl, sé sa. Sé voyé lang-la pli wo. Wè, wè, voyé lang-la pli wo, sétadi ke di sa ki bèl, di, sé sitou sa mwen sa fè, kwa. Donk, apré, mwen ja jwé an fèstival, épi an ti boug vini épi lé paran, i té ni 17 an, i vini di mwen, Monsieur Charlex, j'aime bien ce que vous faites. Mwen di, ti bonnonm, pa vouvwayé mwen. Donk, mwen palé. Wè, paske mwen di ki laj i ni, i di mwen 17 an. Wè. Sé li ki vini félisité mwen. Mwen té ka jwé, fè an diné spèktak, an kanmarad Plato Fofo, ki ni an rézidans o Bayè, ke nou konnèt. Mwen ka wè an ti manmay, an ti fi wotè sa. Sé li ki mennen lé paran'y wè mwen. Wè. Lé paran ka di mwen sé manzèl, ti manmay. Mwen di kouman, tout manmay-tala, é tout aprann di mwen, mais j'écoute de tout et j'ai découvert Hugues Charlex. Wè. Sé an ti manmay. Donk, sa osi, sa ka fè plézi. Wi, mé kouman ni dé moun, dé granmoun, dènyèman ni an gran nonm, mwen ka pansé mwen ka tann wè'y. An gran istoryen Lamanten ki di mwen, fòk absoliman ke mwen vini wè'y, avan i di nou fèmen zyé, kwa. Fodé mwen ay wè misyé Armand Nicolas avan bagay rivé, kwa. É wi, Armand, ka vré an bèl bobay, Armand Nicolas. A, mé évidaman, wè, wè, wè. É ke, épi zafè Covid vini, bagay-la mélé, ka mélé tout moun, nou, machin. Nou mélé, en. Nou mélé kon sann dan farin, sé sa? Wè, wè. Ben, nou ké gadé, nou ka tiré sann-lan, nou ka gadé farin-lan, oubyen nou ka tiré farin-lan pou gadé sann-lan. Bon, nou ka fè an bagay. Nou mélé, nou mélé. Bon, é pa touché, sé pa toujou chanté nou ka chanté. Sé an bagay ke ou ékri osi? Wi. Alò, mòso sa, mwen té ni an gran kanmarad ki rélé Marius Gottin, ki ékri an tit ki rélé La Folle. Nou pran Marius Gottin ki té trè dans le culturel osi. Wè. Direktè Radio Balizier dans le temps. Marius voyé anpil papié ba mwen, ke i té ka fè tout lè. Épi andidan sé papié-a, mwen twouvé an tèks, i pa té ni tit, en. Mwen ba ékri la, mwen di, o, sa bèl, en. É mwen kriyé La Folle. É nou té pran pri SACEM, épi pri méyè rechèch, sé té an 2007. Sa pa si vyé ki sa. É an fèt, té ka palé di an kapistrèl, moun koumansé ka di mwen, an kapistrèl, sé kisa, mwen pa an péyi zòt. É an fèt, Marius di mwen an jou ke pa toujou chanté nou ka chanté, sé mòso, pou li, sé lé pli bèl tèks moun sa ékri isi-a. Mwen pa té ka wè sa konsa. Mwen, sa sanblé ki té enpòtan ba mwen. Wè. Mòso-tala mwen ékri lè mwen dékouvè, m pa sav si sé Soweto ou Sharpeville, Soweto, mwen kwè, Soweto, ni an mouvman jenn manmay lékòl. Éti ke polisié té ka tiré anlè yo, polisié blan, bien sûr. Épi, kouman sé manmay-la an danjé, épi yo ka ri. É kouman mwen chèché konprann k'an réalité, sé pa toujou ri ke yo ka ri. Sé an manniè rèlativizé sé bal-la ka rivé anlè yo a, pou di konba-a pa ka rivé. Sé pa épi sa zòt kay arété nou. É an fèt, sé apati dé réfleksion kon sa ke man rivé a an manniè pou di, pa toujou chanté nou ka chanté, souvan sé rélé nou ka rélé la, souvan sé pléré tjè nou ka pléré la. Piske talè-a nou palé dé chan dé véyé, pa egzanp. Sé sa, wè. Sé pa toujou chanté nou ka chanté. Souvan sé pléré tjè nou ka pléré la. Mé kom nou fò, nòmalman, la ras imèn, patikilièman nou, lè nou ni an lapenn, nou pa lé montré'y non pli, épi nou toujou ka di ke sa va, épi an manniè pou santi ke nou fò. Wi, mé ni manniè, mé nou pa ka kouyonnen kò nou, pa si nou kouyonnen, sé lézot, mé nou menm, nou sav bien ke lè nou ni an moun, pèd an moun, pa egzanp, épi ke ni sa ka tjenbé, ni sa ki pa ka tjenbé. Mé menm sa ki ka tjenbé, nou sav ke ni an lè yo pa ka tjenbé. Ni an lè yo ka fébli. Vwala. É défwa, yo pé tjenbé, bagay-la pé bout lè ni moun, mé sé moun-tala, sé sirtou lè pa ni moun ke, mé ou, lè ou sav sa, dépi lè débi yo pa kouyonnen, ou sav ke moun-tala anlè. Wè, anlè. Nou ka fini épi sa? Mé wi. Pa toujou chanté nou ka chanté. Souvan hélé nou ka hélé la. Oswè-a, man anvi ba'w an ti diri dou. Ou anvi an ti diri dou? Mé wi. Ében, nou ka ba'y an ti diri dou. Épi bon, épi bon kannel, en. A wi, épi lapou sitwon. Épi la, wè, wè. A ben wi, épi an ti gous vaniy adan. Mé wi, wi. Ében, mon Dié. Alé, nou ka pran lang pou dèmen? Mé wi. Pa ni pwoblèm, nou ka pran lang pou dèmen. Bon lapéti. Épi nou ka pran lang dèmen, si Bondié lé. Pa toujou chanté nou ka chanté. Souvan hélé nou ka hélé la. Pa toujou chanté nou ka chanté. Souvan pléré tjè nou ka pléré la. Dépi granmanman nou, dépi granpapa nou, dépi dépòtasion nou. Dépi granmanman nou, dépi granpapa nou, dépi dépòtasion nou. Pa toujou dansé nou ka dansé. Souvan kasé kò nou kasé la. Pa toujou dansé nou ka dansé. Souvan chiré tjè nou chiré la, wi. Dépi kal a bato nou, dépi chenn an chivi nou, koumansé lanmizè nou. Dépi kal a bato nou, dépi chenn an chivi nou, koumansé lanmizè nou. Pa toujou konprann nou pa konprann. Souvan chèché nou ka chèché la, wi. Pa toujou kouraj nou mantjé la. Mé souvan kouri, kouri yo aprann nou la. Dépi kal a bato nou, dépi zanfan néyé nou, nou pa té lé èsklav la. Dépi kal a bato nou, dépi zanfan néyé nou, rifizé èsklav la. Chofé, chofé. son nou. Sé goumen nou ka goumen la. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Gala bato nou, gala bato nou, hey, hey. Dépi dépòtasion nou. Dépi granmanman nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi granpapa nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi chenn an chifi nou, chifi nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Sé pléré nou ka pléré la. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Dépi dépòtasion nou. Sé pléré, jé nou ka pléré la. Dépòtasion nou. Dépi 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 dépòtasion nou. Mèsi anpil.